conversation, never with someone else. Focus and remember what this feels like. Of this oneness so far deep in my core, discovering more through each other. Difficult years. Difficult years. Tremendously influenced by fashion advertisements, television and movies. Difficult years. We're in a race for the human race. We're in a race for the human race. To save a planet that we can't replace. No other Earth is there in outer space. Give Mom a break, for goodness sake. I'm gonna give much more than I take. I'm not defined by what I buy, but what's inside my heart and my mind. I'm not defined by what I can buy, but what's inside my big heart and mind. Not much we need, say goodbye to greed. Life is in great peril and it's time to take heed. Nurture all the flowers with the buzz of the bees. Trees upon the land and the fish in the sea. No need for all those goods and plastic packaging. The earth is sort of blue cause she wants to be green. That SUV sucks up too much. Participar en el proyecto de Design for Change me ha parecido una experiencia muy bonita y muy chula, que se la recomendaría y animaría a todos mis compañeros para que del colegio para que sigan con la actividad. Lo más complicado me resultó al principio organizarnos, ya que llegué a pensar que se iba a suspender el proyecto, pero luego todas las cosas salieron muy bien y tal como las habíamos previsto. Lo que me motivó a hacerlo fue el pensar en los niños, en la gente, en lo que podíamos ayudar. Lo que me quedo es trabajar en equipo. Con un poco de esfuerzo todo podemos conseguirlo. Si hubiera cambiado algún comportamiento, Algunos compañeros nos lo hacían pensar de manera negativa. Yo por lo menos me he sentido muy realizada al pensar que estamos ayudando a muchos niños. Y yo seguiría trabajando con el proyecto. Como vendiendo las pulseras y pintando. Who can't stay blind to all the life we erase? Let's work together to leave less of a trace. We're all just visitors in this mortal space.